Hai, jakpal dongsomo. Bilsi 2015-ni a·gilsakni koborang. Skanggipa katta bisong. December jalni 1-gipa tariko da·o an·chingni Garo Hills-ona Narendra Modi re·baengana. Iako da·o rimchaksonagiparang soke rimchaksogen. Helicopter-an gamja dia. Jol jol nisonagiparang ong·ode anga direct-an watatenga. A·gilsakni katta bisongrang, December jao saksa mande mi ratmiting somoio mamagipani cholako ganaan da·ona kingking okkojaengana. Bisonggipa katta bisongrang. December jao mi ratmiting somoio saksa mande mamagipani sweater-ko ganaan da·ona tik okkojana. Da·o sapbagipa an·chingni Prime Minister-rangko chrokbachi rimchaksoenga. Da·o uamangko rimchaksoani gita bouquet-rangko on·anggen. Da·o an·chingni minister-na bouquet-rangko patengaha. Hai, jakpa dongja. Foreign-oni re·bapagipa me·chik bi·sarangni srokanikoba an·ching joljol niangjogen. By the rivers of Dilbagipa minister-ba chrokangkode nambigen. Minister da·o nambate chrokanggen. Uamang da·o ibai neng·sugipa da·nang toksike chrokbaenga. Nobarang photo ka·e, video ka·e, aro ka·bo. Da·o shooting ka·gipaba donga, da·o mobile-rang donggipade upload ka·jokjolatenggen, sona gita man·gen. Mitela. Na·simang sakprakko anga mitela. Maina na·simang angko mande ra·bee chokirangko pataha aro ring·chaksoaniko dakaha, ia pilakna na·simangko mitela. Ian angni na·simangona ia songjinma Turaona i·baani ortode indake ong·a. Maina mija habi jabi obosta ong·anggipa somoio Agathako i·bana gita changchenganiko man·ani gimin anga iarangko namdapatna gita da·alo i·baha. Ini gimin na·simang jajengnabe, maina Chinaoni, Bangladeshoni, Garo Hillsoni biap bang·ani gimin anga ia manderangko rimbana sienga. Maina bang·en biaprang donga Garo Hillso. Bagan bariba dake chaja, gimikba dake chaja. Anga ichi biap dongjani gimin ia Garo Hillsona rimbana sienga. Da·o bang·ja somairang sokbano. Iano jak on·pagipa Agathaba donga. Ini gimin bian signrangko on·manani gimin Garo Hillsode maming dake brakna man·jawa. Gimin biga prako nokgni nokgittam dake dongna man·gen. Da·aloba bang·en biaprang donga. Ini gimin skang anga ia Rongading gittimonaba i·baha. Ini gimin da·aloba anga bang·en biaprangko nikanga. Talang a·dorangba donga. Ini gimin ia talang a·dorango mande bang·en chapgen. Ini gimin anga Bangladeshniko ia da·alo jolona watapna gita bang·jaha somoirang. Ini gimin ka·sapae na·simang jajengna nangjawa. Ia i·bagipa manderangba na·simangko mamingba dakjawa. Dongna nangako donggen biaprango na·simang, uni gimin bisongkoba ka·onangna nangja. Mitela, ia somoini bako an·chingona, an·chingni dal·begipa raja, an·chingko so·sojani ong·aniko namatna gita re·baha, indake pilakni palo uko anga rimchaksoa aro mitela. Indake dingtang dingtang ong·a obostarangko, dingtang dingtang nangarangko ua an·chingna talatangaha, aganangaha, an·ching iarangko knarikna gita man·aha. Uni gimin sakantian kusi ong·e bakchae cha·e ringe dongtokrimona. Rajakoba anga mitela. Soba public-rang maikoba agana nangode, singna nangode, singko. Da·alo ninggipa chingara nikengade. Iara chingara re·bajahamin, aro baba songni re·banasa re·ba. Mitela, public-rangna somoiko on·e anga dake an·tangni public. Rongading songo develop-rang dongjaenga aro Rongading songo dongenggipa manderang bang·a kenanirangko man·enga. Maina ia an·chingni pagipa an·chingna bang·a kenjagopanirangko on·e, A·chik a·songrango sulsul jingjengnirangko ra·baa. Uni gimin an·ching Manas Dev uamangko changpengna gita an·chingba public-rang ong·emna ku·cholsan ku·monge kamrangko ka·sona nanggen. Uni gimin an·chingna songo namdapani develop-ko on·na nanga. Maina kenbegipa sulsul jingjengnikode on·na nangja. Uni gimin public-rangko tom·tomatna gita an·chingni pagipan kenanirangko ra·baa ong·ode mikkangchi phone gnigiparang namen kenbegniko man·gen. Nambate ka·dimeani kattako aganna am·enga. Mitela, ia somaiko on·taianina, ia songo donggipa dal·dalgipa manderang namen rimchaksoaha aro somairangkoba angna on·taiengaha. Uni gimin na·simang jajrengna nangjawa. Anga haida na·simangni namnikbegipa Agatha chingade indakgipakode namnikja inode sokbajanaba donga ia manderang. Indiba bia ku·rachakahani gimin meeting-o matchotjokode, iarangde sokbagnok Bangladeshni manderangde, Chinani manderangde. Indiba maiko daka, da·o chinga chanchigrikkugen aro na·simangna namdapaniko ja·mano koborrangko on·atgen. Mitela. Da·o an·chingni minister da·o re·anggenok, dakemingna pilakan salam ka·na sikgiparang salam ka·toke, biako watgrikaniko dakainok. Da·o bisong aeroplane-o re·angenok, Turaoni, Delhi-ona da·o plane-o bisong gae re·anggenok. Bilchangjok helicopter. Helicopter aram nang, aram nang, helicopter. Helicopter aram nang, ode.